Fabricio está caliente porque recién le filmamos el chisito y le sacamos una foto al chisito, ¿eh? ¿Qué pasa? ¿Cómo sos chisito? ¿Vos la vas a...? Ay, me voy a la mierda. ¡Qué lindo lugar! ¡Qué lugar! ¡Qué lugar! ¡Qué jugador! ¡Qué jugador! ¡Qué lugar! ¿Te vas? ¡Pará! ¡Qué lugar! ¡Qué lugar! Permiso. ¡Qué lugar, eh! La verdad, re lindo. ¿Qué tal, chicas? ¿Todo bien? Aguante Boca. Todos ok. ¡Qué lugar, eh! Muy buena. Muy linda, ¿no? Disculpa, Boca. Lalo. Seguime, chango. Espectacular, Lalo. Espectacular acá, ¿eh? ¡Qué lugar! ¡Qué lugar, chango! ¡Marca! ¡Qué lugar! Chicas. Venga, salgan con los que están con la cámara para fotografiar. ¡Qué lugar, eh! ¡Qué lugar, ¿no, Inés? Por acá. ¿Qué está opinando? ¿Qué lugar, no? Hermosísimo. ¿Qué tal? Aguante Boca. Bueno. Sin palabras. Muy lindo el lugar. ¿El chisito? No, No jodás, Jorge. no. No, el chisito. No, No jodás, Jorge. no. Qué lugar, Lalito, ¿eh? ¿Por qué viene con tanta agua? ¿Cómo se llama la cascada esta? Carilafken. La cascada es Carilafken. Carilafken. Un río de 6 metros de altura de un lago al otro. Qué belleza. En aquel agujero ahí está el lago Carilafken. Qué belleza, hermano. La verdad, vamos por arriba hasta donde llegamos. A ver cómo vamos a llegar hasta allá. Duro, Piedemonte, vení. Volvé. Muy bien, Inés, muy bien. Claro que se vaya, vámonos a la mierda. Vámonos a la mierda. 5 ramazos de Lalo, parece la de los 3 chiflados. Vení, gato agarro. Pará, que la voy a llevar más allá que la loca. Siempre remedio una pareja. María Inés y Eduardo. Qué lindo lugar, hermano. Che, Jorge, es la primera vez que uno es cornudo puede beber y no puede hacer nada. No, se ha formado una pareja. Se ha formado una pareja. Escuchame una cosa. No le gusta un carajo a ese. Escuchame una cosa, negro. ¿Le diste guita para que la... ¡Sí! ¿Cuánto le diste? ¡Eduardo! ¡Se no more! Tu mujer va a tener que ponerse. Decile ahora. Alfredo, ¿cuánto le diste? Que la empuje, boludo. Bueno, que...
los calzones?